Ҫак повесте Куславкка хулинчи пӗр складра тупса палӑртнӑ. Юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗш числинче ҫак продукцине тӗрӗслеме тӑватӑ тӗрлӗ анализ илнӗ. Тӗрӗслеме Чӑваш Республикин лабораторине янӑ. Анализ киличчен хуҫине, о юлташа, продукцие сутма хушман. Юпа вунулттӑмӗшӗнче комисси пӗлтернӗ тӑрӑх продукци чумапа чирлӗ сыснаран пулнӑ. Кун хыҫҫӑн ҫак продукцине сутма чарнӑ. Паянхи кун Куславкка тӑрӑхӗнче инфекциленнӗ аш-какая тӗп тӑвассипе ӗҫ-пуҫ йӗркеленнӗ. Ҫак тавар лавккари сентресем ҫине лекмелле мар. Ытти регионсенчен илсе килнӗ аш-пӑша сутлӑха кайиччен ветеринарипе санитари экспертизин лабораторийӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Пасарсенче лабораторисем яланах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ аш, какай пахалӑхне яланах. Вӗсене тӗрӗслесе тӑма пирӗн документсем килеҫҫӗ Меркурий урлӑ, ветеринарное свидетельство форма номер 2, ветеринарная справка форма номер 4. Документсем тӑрӑх пин патне килсе килекен выльӑхсене, тушшӑсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ятарлӑ тӗрӗслев витӗр тухсан ҫеҫ вырӑнти лабораторисенче аш-какая сутма ирӗк паракан хут ҫырса параҫҫӗ. Кашни сутуҫӑнах лаборатори талонӗ пулмалла. Шӑпах вӑл тавар пахалӑхне палӑртма пулӑшать. Унпа какай туянакансем те паллашма пултараҫҫӗ.